Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo ti nies ena enn ti sousi de sante. Eski li permisib pou mo donn so paran kas lintere ki mo finn gagne avek labank pou so tretman? Alor, larzan lintere, nou pa gagn drwa servi li, nou pa gagn drwa servi li personelman pou noumem. E personn pa merit larzan lintere, exsepte bann dimoun ki tre pov e kan zot dan enn irzans. Alor, nou pa donn, vedir, larzan lintere bonavini, nou donn larzan lintere enn dimoun ki vreman tre pov. E pou bann sitiasion bien difisil, kot la, pena zakat pou kapav trouv enn solision pou li, pena lillah. Par exanp, enn dimoun mizer ki so kouran pe al koupe, alor pena zakat pou donn li, par exanp, so delo pe al koupe, so lokasion pena, propriyeter pe met li deor, oubien enn problem de sante, kot la li irzan pou li al fer enn tretman e zakat pa pe sifi dan se ka. Alor, donk sa se bann sitiasion ki tre difisil si nou pa fer sa, si nou pa donn larzan lintere, alor la pou ena bann konsekans tre grav lor lasante, lor lavi enn dimoun. Alor, dan se ka, wi, la ou kapav donn enn dimoun ki pov larzan lintere. Alor, la kestion ki se poz, eski ou kouzinn la, eski ou nies la, eski li enn dimoun ki dan kategori de dimoun pov, oubien enn dimoun ki posede, oubien enn dimoun ki ena later, oubien enn dimoun ki ena kont an bank? Si li enn dimoun ki posede, oubien li ena enn alternatif ki halal, oubien li kapav pran an anprin, alor li pa merit larzan lintere. Si li dan kategori bann dimoun tre pov, kot la, li pena okenn larzan garde, li pena okenn, vedir, opsion ki li kapav depanse, e li pena zakat sifizan pou kapav fer so tretman, vwala, la, dan se ka, ou kapav donn li. Sinon, li pa merit larzan lintere. Kestion swivan. E enn hadis kot pe dir, e selwi ki resit Ayat al-Kursi imediatman apre salat, alor donk, so pena nanye ki pou vinn ant li avek paradi. Eski se apre tou le sink salat, de lapar de nou ser Karima? Hadis ki raporte par Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man qara'a Ayat al-Kursi dubura kulli salat." Selwi ki resit Ayat al-Kursi apre, toutswit apre sak salat, "lam yamna'hu min dukhulil jannah illa an yamut." Pena nanye ki pou anpes li rant dan Jannat, exsepte ke li mor, exsepte lamor. Alor donk, savedir tan ki li pa mor. Savedir, kouma li mor, li rant dan paradi, dapre hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki trouv dan Tabarani. Biensir, sa hadis la, li kondisionel. Kondisionel bazan lor kwa? Ki bann kondision ki atase avek sa, fodre enn dimoun ki pa finn fer shirk avek Allah. Enn dimoun ki pa finn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun ki pa'nn renons Islam, enn dimoun ki finn fer so sink fwa salat, enn dimoun ki finn respekte bann langazman ki Allah finn pran avek li. Lerla, kan li pratik sa bann azkar, Ayat al-Kursi, apre sak salat, alor donk, biensir, inshallah, li pou rant dan paradi, pena nanye ki pou anpes li pou rant dan paradi, exsepte ki li ankor vivan. Alor, wi, sa hadis la, li otantik e li pe refer a sak salat, sink fwa par zour, li sunna pou nou lir Ayat al-Kursi apre sak salat. Kestion swivan. Ena enn madam morisienn ki so misie finn mor, e apre kelke lane. E donk, li ena enn garson, e avek sa misie ki'nn mor la. La, li'nn marye avek enn lot misie, e misie, nouvo misie la, li finn res avek li kelke lane, e aster, akoz garson, so garson, madam la, so garson ki ena lotism, vedir li malad. Alor sa madam la, li finn bizin al Langleter pou al fer tretman de so garson ki otis. Me selman deziem misie la, donk li pa pe akonpagn madam la, e dan sa sitiasion la. Alor donk sa misie la, li ale parfwa, li al an Angleter, apre 2 an, e li finn al an Angleter apre 2 an, li fer 2 semenn, e parfwa 1 semenn. E la, sa, li finn kontigne koumsa, li ale, li fer 2 semenn, apre 2 an, oubien li fer 1 semenn, apre li retourne. Alor donk, sa mwa la, sa lane la, sa misie la finn fer 3 semenn an Angleter, answit li finn retourn a Moris. E la, kan li retourn a Moris, li pe zwir so lavi, alor ke so madam an Angleter pe pas dan boukou difikilte, e avek so garson, et cetera, pou li kapav depann lor limem, pou li kapav sibvansionn so bezwin an Angleter. E donk, an fin de kont, sa misie la, li pena okenn traka, e donk so lavi pe ariv, pe al normal dan Moris, e selman li al laba, li al Angleter pou li kapav zwir, vedir de trwa semenn, apre, tou le lane, apre li retourne. Ki Lislam finn dir apropo nika, sa sitiasion nika la, de lapar de S. Nour Mohammed? Alor, donk, toudabor, sa nika la, li touzour so madam, e madam la, li touzour sa so misie. Parski pena divors, pena talak, e donk, enn misie, enn madam, si zot pe res separe, setadir si zot pe res distanse, vedir pou enn serten moman, enn mwa, enn an, 10 an, donk si pena talak, si pena okenn rezon osi, vedir ki finn amenn divors, alor donk zot touzour misie, madam. Me sa fason de viv la, li pa enn fason de viv islamik. Enn misie, li trouv, enn madam trouv sou responsabilite enn misie, ki li fer so depans, li sibvansionn bezwin de sa madam, e li ena enn, vedir enn regar lor sa madam, konsernan so bann depans, so lasante, so nouritir, et cetera. E osi bann responsabilite ki Lislam finn mete lor enn misie vizavi so madam, pou ke fer madam la viv dan lobeisans Allah. E madam la osi parey, resiprokman, li bizin vey lor so misie ki viv dan lobeisans Allah. Me dan fason de viv ki sa de dimoun la pe viv, misie la pe viv so kote, madam la pe viv so kote, par pretex ke misie la, madam la bizin swiv tretman. Alor, mo pa kone okenn tretman spesial ki gagne an Angleter pou geri lotism. Alor, dan Moris osi, ena boukou bann tretman, e mo pa trouv okenn irzans personelman ki madam la oblize res Langleter, sinon so zanfan pa pou geri. Parski sa tretman la, pena okenn tretman, avredir, vedir ki enn tretman mazik ki ena dan Langleter ki pena Moris. Alor, personelman, si ou demann mwa mo lopinion, parski li pa enn kiksoz ki baz lor Koran, Sunna direkteman. Vedir konsernan, vedir desizion madam la pou abit an Angleter. Alor, donk, si li pe abit an Angleter par pretex ki so zanfan pe swiv enn tretman, alor nou dir li ke sa tretman de lotism, vedir pou kapav fer sa zanfan la adapte dan lavi, vedir normal, ena li Moris, e ena bann dimoun, ena bann institision ki spesialize, alor donk, madam la bizin retourn dan so pei. Madam la bizin retourn dan so pei, e pou li kapav viv ek so misie. Alor donk, personelman, mo trouv ke madam la ki bizin retourne, se pa misie la ki an tor. Misie la, li abit a Moris. Alor donk, petet li ena so travay a Moris, li ena so bann responsabilite a Moris. Biensir, li pa pou kapav kit tou so responsabilite, so travay, so fami, so mama, so papa, et cetera, pou li al an Angleter, akoz enn garson ki pa, akoz enn zanfan ki pa pou li, selman pou, vedir swiv enn tretman. Alor, enn tretman, ziska kan li pe ale? Sa tretman la, si li kout 20 an, eski misie la, li bizin, vedir, ale vini? Alor donk, sa se sa madam la ki bizin konpran ke li marye, li ena enn responsabilite vizavi so misie, li bizin retourne e abit, koabite avek so misie a Lil Moris. Swa misie la, si li de so bon gre li, li al an Angleter, li al etabli an Angleter, si posib, alor ti pou bon, vedir enn win-win dan enn fason de parle. Me sinon, si sa sitiasion la pou perdire dan sa fason la, alor sa madam la, li pena okenn zistifikasion islamik pou li res andeor dan labsans so misie, san responsabilite de so misie, li res andeor pou enn tretman ki nou gagne a Moris. Alor donk, sa se mo lopinion personel, me islamikman parlan, si nou pe gete dan relasion misie madam, islamikman parlan, se enn sitiasion ki li pa islamik. Nou pa pe koz konsernan tretman de lotis, sa se plito enn lopinion personel de ma par, me relasion ant misie la, madam la, fason ki zot pe viv, li pa islamik. Swa misie la al an Angleter, al abit avek sa madam la, e si posib, me si pa posib, madam la bizin retourne islamikman parlan, sa ki li pe fer, li pa pe fer korekteman, li pa pe fer bien. Sof ke si misie la dakor pou viv koumsa, madam la dakor pou viv koumsa, e si laba ena bann dimoun, bann fami ki pe pran responsabilite madam la, pou li kapav viv dan enn kad islamik, ki li pa pe derape, li pa pe sorti san permision, li ena so mahram avek li, sa se enn lot kiksoz. Me si pena tousala, madam la bizin retourn dan so pei, viv avek so misie, parski lobzektif maryaz, se misie, madam bizin viv ansam, sou enn sel twa. Non pa dan sa fason la ki enn maryaz ki pou deroule. Me malgre sa, zot touzour dan nika. Kestion swivan. Salam aleykoum. Dan preske tou masjid, ena bann obze ki bann mousalli oubliye. kom par exanp mont, linet, bag, et cetera, e zame zot revinn pran li. Ki regleman aplikab pou sa bann obze la antan ke zeran de enn masjid? Si ena anons pou fer pou sa bann obze la, kouma eski kapav fer sa dan, vedir, selon kontex aktiel, de lapar de nou frer Rayhan Ali? Alor, ena enn hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn dimoun vini, vinn devan pou kriye, "Mo'nn perdi enn kiksoz, eski zot inn trouve?" Alor, donk, sa nou pa fer li dan masjid. Me dan kontex aktiel, si enn dimoun, li finn perdi enn kiksoz, parski masjid, li pa enn ti masjid, azordi, nou ena bann gran, gran masjid, nou ena de santenn dimoun, sinon, parfwa, plis ki ena masjid, ena kapav 2000 dimoun vini dan Jum'a, e parfwa bann obze, ena boukou bann dimoun ki abize, ki kapav kokin. Par exanp, enn mont, enn dimoun apre ke li finn fer woudou, li finn kit enn mont ki kout apepre 25 a 50 000, azordi ena mont par santenn de milie. Alor donk, si enn dimoun finn deles enn mont, ki nou bizin fer avek sa? Parfwa, Jum'a, e li pa kone kot li finn kit sa mont la. Eski dan sa sitiasion la, nou kapav fer enn anons ke, par exanp, enn dimoun finn trouv sa mont la, li finn vinn kit li avek imam, imam anons dan mikro, ena enn mont, selwi ki finn oubliye kapav vinn pran li. Alor donk, mwa, mo trouv dan sa sitiasion ki nou pe, dan kontex aktiel, pou bann kiksoz tre presie, par exanp, enn portmone ki ena kart idantite, ki ena kart labank, ki ena larzan, ki ena lakle lakaz, finn gagn sa dan kot wazou, kot fer wazou, oubien kelkepar dan masjid. Alor, eski nou dir non, hadis la dir pa gagn drwa, savedir nou les misie la, li al tourdi andeor, li al ariv li bann problem, so kont labank, oubien sa al dan move lame, eski nou dir li non, be si li imazine enn zour li vini, oubien nou anons li dan mikro? Alor donk, personelman, bann obze tre presie ki irzan, alor imam bizin oubien muazzin bizin fer imam kone e imam li kapav koz dan mikro, ki nou kapav trouv lapersonn ki perdi sa, nou donn li so, nou retourn li so obze. Me si pou bann obze, bann petty issues, par exanp, enn pegn, par exanp, enn mouswar, sa bann kiksoz koumsa, nou pa al pran mikro dan masjid pou fer lapel. Alor donk, sa, nou kapav met enn ekrito, nou ekrir ladan tou bann obze perdi, zot kapav kontakte muazzin, kontakte kelkin. Lerla nou gard li dan sa plas la. Alor, si inn ariv bann obze, bann ti obze ki pena bel valer, oubien bann obze ke nou pa'nn gagn lapersonn, par exanp, enn mont tre presie, oubien enn portmone, ki malgre ki nou finn fer anons, nou pa finn trouv lapersonn, alor dan se ka, nou bizin gard li dan enn safe, vedir, dan enn plas ki tre safe. Lerla nou gard li enn semenn, 1 an, 2 an, 3 an, parski pa pou nou sa, nou pena okenn irzans pou kapav, vedir pou fer lezot kiksoz avek li, nou gard li pou kelke semenn, kelke mwa, me antretan, sa ki nou kapav fer, nou kapav pas bann mesaz, ki vedir si sa dimoun la finn vinn Jum'a oubien finn vinn enn salat, savedir li al dan masjid. Si enn kiksoz tre presie, kouma nou finn dir, enn portmone ki ena boukou larzan, oubien ena kart labank, ena kart kredi, et cetera. Oubien enn mont ki tre ser. Sa ki nou kapav fer antan ke dirizan masjid, nou kapav sirkil enn mesaz dan tou bann masjid pou fer enn apel, selwi ki finn perdi enn mont oubien enn portmone, li trouv dan masjid X, pou ke selwi ki al masjid laba, li kapav kone kot so obze ete. Savedir nou gard li tan ke nou kapav, nou gard li kontinielman e nou pas mesaz, parski Moris li tre, tre peti, li pena okenn problem. Enn sel kout nou kapav sirkil enn mesaz dan tou masjid. Si azordi li pa finn vinn masjid, demin li pou vini, lapersonn, oubien Jum'a prosin, li pou bizin fer Jum'a dan ninport ki masjid, e li pou gagn le mesaz. Savedir nou pa destroy li, nou pa vann li, nou pa servi li, nou gard li ziska ke so propriyeter vini. E si inn arive par enn malantandi oubien enn dimoun par so ti lespri, li finn servi li oubien li finn donn li enn lot dimoun, si arive le met de sa obze la retourne, ou bizin compensate li, retourn li enn kiksoz ki o mem valer ki li finn perdi. Si inn arive, ou finn kas li, ou finn perdi li, oubien ou finn servi li, ou finn donn li enn dimoun ki li pa pou li sa, e so vre propriyeter vini, ou bizin rann li lamem soz oubien so valer. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, enn explikasion lor Soura Youssouf, verse 70, 76, 77. Alor, isi, de lapar de nou ser Yahfia. Enn long verse kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه." Alor, sa verse la, li terminn par, vedir, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم." Alor, dan sa kelke verse la, nou pa pou pran tro lontan, parski pena okenn kiksoz ki difisil pou konpran dan sa verse la, se ke Youssouf alayhi salam, li finn anvi, vedir, retenir so frer, so frer disan avek li. Alor, pou fer sa, li bizin, li finn fer enn riz. Enn riz pou enn rezon valab. Enn riz pou enn rezon valab. Nou pa gagn drwa fer enn riz an Islam ki amenn ver foste, amenn ver koz prezidis a bann dimoun, oubien fer mansonz vinn verite, verite vinn mansonz. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "من غشنا فليس منا." Selwi ki pratik bann riz pou fer laverite vinn foste, foste vinn verite, oubien pou tronp enn dimoun, oubien pou koz prezidis, oubien pou fer enn dimoun inosan vinn koupab. Alor donk, tousala, oubien pou kokin, pou abiz lor rises enn dimoun, li pa parmi ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me bann riz pou fer laverite prevalwar, pou fer enn inosan vinn inosan, pou fer enn koupab vinn koupab, sa, li ankouraze plito, parski se enn fason pou ordonn lebien, anpes lemal. Alor donk, Youssouf alayhi salam finn fer enn riz pou kapav fer laverite prevalwar, pou fer bann dimoun, pou fer so bann frer kone inzistis ki zot finn fer, pou ramenn zot a larezon. Alor donk, pou li kapav retenir so frer disan, li finn fer enn riz, ki li finn fer, li finn pran, vedir, koup di rwa, li finn met li dan sak de, vedir, de so frer. Apre, li finn anonse sa koup, le koup di rwa finn perdi. Alor, selwi ki finn pran sa, alor li pou sibir le konsekans, li pou et fe prizonie. Alor donk, li finn, vedir, dan enn fason par riz, li finn akiz bann frer de Youssouf alayhi salam, so bann frer ki bann la finn kokin sa. Alor, bann la finn objekte, zame zot finn kokin, "وما كنا سارقين." Alor, nou pa bann voler. Alor donk, li finn dir, be si trouv sa koup la dan zot sak, selwi ki sa koup la dan so sak, nou pou fer li prizonie. Alor, ki li finn fer? Li finn pran sa koup la, li finn met dan sak de so ti frer, Binyamin, kouma li koni. Alor donk, lerla, "فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه." Alor, li finn fer gard, le gardien finn verifie dan tou bann sak de so bann lezot frer, ziska ki an dernie, li finn ouver sak de Binyamin e li finn retir lakoup. Alor donk, dan sa fason la, ke sa riz la finn vinn posib pou kapav retenir sa garson la. Sa se enn de bann evennman dan listwar de Youssouf alayhi salam. Leson a tire ladan, se ke riz pou fer inzistis, pou fer laverite vinn foste, pou abiz lot dimoun, pou koz prezidis, sa li totalman haram, me enn riz pou fer lazistis, pou fer laverite prevalwar, pou fer koupab res koupab e inosan vinn inosan, sa li permisib e li ankouraze an Islam. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo papa ti ena boukou det, me linn fini intikal, enn parti det nou finn fini ranbourse, ek enn parti det inn reste, me nou pa pe kone kisannla li dwa. Me nou kone ki li dwa kikenn. Me lor sa ka la, kas la, ki nou bizin fer? Dan sa ka la, ki nou bizin fer? Kouma nou ranbours sa bann det la? Jazakallahu khairan. Letap a swiv, frer e ser an Islam, nimero 1, nou bizin fer enn anons dan bann masjid. Selwi ki, par exanp, ou dir ou papa inn mor, alor donk ou kapav fer imam kone, met enn anons, selwi ki mo papa ti dwa li, li kapav vinn kontakte nou, e pou fer nou kone konbien lasom e ki detay. E ki detay, tou le detay ki bizin, pou ke nou kapav retourn li so larzan. Alor donk, ou kapav fer enn anons, e sa dimoun la, li vinn avek enn prev a lapwi, e li vinn avek enn sif, avek so prev. Si li pa kapav zistifie, ou pa donn li. Alor donk, parski pena prev. Swa ki enn dimoun vinn avek de temwin. Li vinn avek de temwin pou dir, vwala, ou papa ti pran 10 000 roupi avek mwa, vwala mo de temwin, oubien vwala let ki nou finn ekrir, vwala so prev. Lerla ou donn li so larzan. Me si ou pa pe trouv okenn dimoun, oubien dimoun la vini san okenn prev, ou pa gagn drwa donn li. Parski azordi sirtou, tou dimoun kapav, vedir, profit sa lokazion la pou pran ou larzan. Si enn dimoun pa vinn ek de temwin, li pa vinn avek okenn kiksoz an ekri ki konfirm sela, ki vedir ou pa pou konn personn. Dan se ka, ki ou bizin fer, ou estim, si ou kone konbien larzan ou papa ankor dwa, dapre ou kalkil, oubien li finn ekrir, mo dwa, mo ankor dwa 50 000 roupi. Me selman li pa finn mete kisannla, dan se ka, lerla ou pran sa 50 000 roupi la, ou kapav tir li dan form sadaqa pou lapersonn ki li dwa. lor nom de la personn ki li dwa. Ou pran sa 50 000 roupi la, ou donn bann dimoun pov. Ou donn plizier dimoun pov, sakenn 1000 roupi, sakenn 2000 roupi, sakenn 5000 roupi, ziska ki ou fini, avek lintansion ke sa larzan la, li al pou la personn ki ou papa ti dwa, so rekonpans al pou la personn. Me si, pli tar, malgre sa, pli tar, enn dimoun vini, li amenn prev a lapwi ke li ankor dwa, la osi ou bizin retourn li so larzan. Savedir sa ki ou bizin fer, ou bizin fer enn bon anons, ki ou make sure ke tou dimoun finn gagn le mesaz, e ou atann kelke tan, ou atann kelke mwa, ou atann enn an. Si personn pa vini, ki vedir personn pa'nn gagn, vedir personn pa kone. Vedir la personn kapav finn fini mor li osi. Oubien li finn fini vwayaze, li pena personn ki kapav kontakte li, oubien li finn fini perdi kontak avek li. Dan se ka la, ou fer sa ki mo finn dir, ou donn sadaqa avek lintansion rekonpans pou la personn ki ou papa ti dwa. Kestion swivan. Mo ti anvi kone, dapre Lislam, ki drwa ki enn granparan ena? Eklersi mwa, silvouple. Bon, bann zanfan, zot granparan pa call ni vizit zot, zame. Mem kan zot pran nesans, bann la pa finn vinn gete. Se nou ki amenn zanfan kot zot. Derniereman, mo finn gagn lord ki mo pa ena drwa al kot zot. Mo epou ale e mo bann zanfan osi ti pe ale. Plizier fwa mo'nn esey rekonsilie, me zot ignor mwa e apre mo'nn vreman fed up e mo'nn deside ki okenn zanfan pa pou al laba san mwa. Aster mo per ki mo gagn pese, donk si ou konsey mwa avoy mo zanfan, mo pou kraz mo ego e mo pou fer sa ki zis pou fer Allah plezir. Frer an Islam, napa retourn le mal par le mal. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi finn dir, "La takhun man khanak", napa trayir selwi ki finn trayir twa. Pa retourn le mal par le mal. "Wajadilhum billati hi ahsan." Alor donk, replik zot par la meyer fason ki swa. Alor donk, si bann la pe mal azir anver ou, zot pa pe mal azir anver ou zanfan. Zot pa pe mal azir anver ou madam. Les ou bann zanfan ale, parski sa bann zanfan la, zot bizin granparan dan zot lavi, malgre zot, malgre bann granparan la. Relasion sa. Parfwa, sak dimoun ena enn fason ki li exprim so relasion. Alor, mem si zot pa finn vinn get ou zanfan kan ou zanfan ti pran nesans, pena okenn prev ki zot pena lamour, lamitie pou bann zanfan. Me kapav, akoz ou, zot pa pe montre sa lamitie la. Les ou bann zanfan ale, les ou madam ale, e donn zot zot drwa, se zot drwa sa granparan la pou get zot ti zanfan, zot drwa sa pou trouv zot tifi, me si zot ena enn problem avek ou, gard sa problem la ant ou avek zot. Pran pasians, parski lor later, personn pena, pa exis ki tou dimoun kontan tou dimoun. Mem le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, meyer insan, avek meyer kalite, avek meyer leker, avek meyer atribi, ena dimoun pa'nn kontan li. Ki nou atann nou? Tou dimoun pou kontan nou? Nou prop fami kapav pa kontan nou, nou prop zanfan, nou prop zann kapav ena problem pou nanye, fer inzistis anver nou. Nou prop zanfan, nou prop ti zanfan. Alor donk, dan se ka, akoz Allah subhanahu wa ta'ala, pa akoz ou, pa les ou pasion, vedir, fer ou kokin drwa ou zanfan, fer ou priv ou bann granparan la de relasion avek zot ti zanfan. Per Allah e pran pasians akoz Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans ou, inshallah. Kestion swivan. Ki repons mo bizin donn enn dimoun ki dir mwa mo bizin swiv zis Koran, parski dan Koran inn dir ki Koran konplet nou din? Sa bann dimoun la pa aksepte hadis. Zot dir gagn drwa fer laniverser. Selwi ki dir bizin swiv selman Koran, pa swiv hadis, li pa enn mizilman. Li kapav ou prop zanfan, li kapav ou prop frer, li kapav ou prop paran. Selwi ki dir swiv Koran, pa swiv hadis, swiv Allah, pa swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn kafir. E si li mor dan sa sitiasion la, e li konpran, vedir avek konesans, avek konsians, ke ena Koran, ena Allah, ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rezet hadis, li enn kafir, li pa merit ki li al dan paradi. Alor donk, sa bann dimoun la, ki ou konsey ou, mo konsey ou enn sel zafer, res lwin avek sa bann dimoun. Sa bann dimoun la pena nanye pou koze avek zot, parski pena okenn dout ladan. Se zis enn move de zot par. Shaytan finn akapar zot. Zot pe rod gagn ou pou zot kapav konsol zot mem, zot, dan zot legarman. Res lwin avek zot, pena pou explik zot. Parski, alhamdulillah, a Lil Moris, laplipar bann dimoun ki ena konesans larelizion finn explike lor linportans swiv Koran e swiv hadis le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, ena gran, gran kozri ki finn fer lor la, gran, gran leson ki finn fer lor la. Alor, mo pa pou dir ou aster pou kelke minit pou explik ou, pou al fer ou fer diskour. Ou pena konesans, pena pou fer diskour. Ou responsabilite, se res lwin avek zot. Pena pou koz din avek zot, res lwin avek zot, gard enn distans. Samem solision, samem zot remed. Gard enn distans, pa prezerv okenn relasion avek zot. Gard enn distans, kan ou pou trouv zot pe mor, ou vinn ed zot, kan zot san manze, ou donn zot manze bwar, kan zot malad, ou get zot, me pena okenn, apart sa bann kitsoz relasion de baz, imaniter, pa gard okenn lezot relasion avek sa bann kalite dimoun, zot bann dimoun ki demin, zot kapav ras ou iman, parey kouma zot finn perdi zot iman. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan enn misie donn so madam talak an ekri lor portab, eski li konte? De lapar de nou ser Ouzma Salahant. Ekoute, tou bann talak an ekri, li depann lor lintansion. Ou ekrir li dan form enn let, dan form enn SMS, dan form WhatsApp, dan form email. Alor, tou sa bann mwayin ki nou ekrir, nou anvway enn kourye oubien enn mesaz, depann lintansion. Si lapersonn ki pe ekrir sa, so lintansion se talak, alor li kont talak. Savedir, si enn dimoun li pe ekrir enn let, li pe ekrir enn SMS, li pe ekrir enn WhatsApp, li pe ekrir enn email, e so lintansion se talak, li pe dir, "Mo pe donn twa talak." Alor, li kont talak si so lintansion talak. Si li pa'nn fer lintansion talak, zis li finn ekrir sa kom enn formalite oubien pou fer per, li pa talak. Me la, deziem kitsoz ki inportan, bizin konfirme eski sa, se lapersonn ki finn ekrir. Si nou pa kapav prouve ki lapersonn finn ekrir, lapersonn deny, li dir, "Non, pa mwa ki'nn ekrir sa. Dimoun inn pran mo portab, inn ekrir," li pa kont talak. Savedir, an limem, li pa kont talak. E se pou set rezon ke bann oulama, zot pa aksepte talak atraver WhatsApp, atraver SMS, atraver email. Parski ninport ki dimoun ki konn computer, li kapav anbet ou, li kapav pran ou password, li kapav met enn, vedir enn kod sekre, ki kan ou tip ou password, li kapav gagn li e li servi ou email e anvway ou madam talak. Pou set rezon ke talak par vwa an ekri, nou bizin kapav konfirme avek prev alapwi ke lapersonn ki finn ekrir sa, se misie la limem. Si nou finn fini konfirm sa an premie, lerla deziem, nou demann li, eski so lintansion sete talak? Si li dir wi, lerla li talak, li konte. Si so lintansion sete pa talak, li pa kont talak. Kestion swivan. Mo maryaz inn gagn 7 an depi, koumsa mem, nou'nn gagn boukou problem. Mo misie enn dimoun karakter for, alor mo'nn bien fer ale vini, mo'nn bien fer ale vini kot mo mama ziska mo'nn plin, aster ninport ki problem, mo res lamem. Depi mo bien avan, li ena sa problem kontan text bann madam etranze. Defwa sorti an deor kad, me pou li, sa se enn nanye ditou. Mem li dir akoz mwa ki li fer sa. Aster la, mo trouv li pe fer bann video sex avek enn non-mizilman. Mo gard mo kalm, me andan mwa, sa manz mwa. Mo pa'nn rod enn explikasion. Mo pa'nn mem rod mem enn explikasion. Misie bone, sob, koz din, namaz tou. Si mo kit li, mo pou retrouv mwa avek trwa zanfan lor mo sarz. Eski mo kit mo bann zanfan avek li, ena tifi parmi ladan? Ki mo fer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour enn sahabi finn vinn dir li, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna imraati la taruddu yada lamis." Mo madam, li pa refiz enn lame ki frot avek li, enn lame ki tous li. Sa se enn parabol. Parabol la vedir ki so madam, so kondwit napa bon. Me selman dan sa hadis la, pena okenn prev ki madam la li fer zina. So kondwit la napa bon, vedir so, kouma nou dir, vedir so konportman vizavi bann zom. Kapav li get misie, kapav li rir ar misie, kapav li deboute koz koz ar misie etranze, kapav misie trap so lame, dan enn fason parey. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, kit li, parski se enn madam ki pena konfians. Me misie la finn dir, be, li tre atase avek so madam. Li pa pou kapav viv san sa madam. E li ena bann zanfan, li per atansion so bann zanfan al perdi. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si sa rezon la, ke li per pou so bann zanfan, e li pa pou kapav, li santi li pa pou kapav viv san sa madam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, be pran pasians, reste. Dan Lislam, nou pa kas lakaz dimoun bonavini. Nou pa fer dimoun separe bonavini. Nou pran tou opsion pou ki enn misie avek so madam res ansam. Pou set rezon ke nou bizin fer atansion, frer an Islam, nou pa al partou, partou. Nou pa al kot bann dimoun ki pou kas nou lakaz, apre pas deryer ledo, marye ek nou madam. Nou pa al sa bann plas la. Nou fer tou, get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a tel pwin li finn dir, reste. Kifer? Parski lien familial, li tre inportan. La relasion maryaz, li sakre sa. Alor, dan se ka, si ou trouve ou kapav sibvansionn a ou prop bezwin, ou pran ou bann zanfan, ou ena enn travay stab, ou ena larzan, ou ena enn lakaz, dan se ka, ou pou kapav pran responsabilite sa bann zanfan la, mo dir ou kit sa misie la. Parski sa misie la, demin ou kapav gagn sida avek li. Demin ou kapav gagn boukou problem avek li, si li enn dimoun parey. Alor, donk, si ou kapav stabiliz ou, depann lor oumem, e viv korekteman, ou pa bizin zot depans, ou pa bizin depans misie la, sa misie la, enn misie ke, dapre lalwa Islam, ou bizin kit li. Me, si enn dimoun, ou pa kapav sibvansionn a ou bezwin, e ou trouve sa bann zanfan la, zot atase avek zot paran, zot papa, e sa misie la, malgre sa bann mankman la, li ena bann bon kalite dan li. Alor, dan se ka, pran pasians, fer dwa ki Allah sanz li. Alor donk, enn zis milie. Si ou trouve ou pa pou kapav viv ek sa misie la, e anmemtan ou ena kapasite pou viv indepandan, ou ena ou larzan, ou ena ou lakaz, ou ena enn fami lor ou ledo, e ou bann zanfan konpran ki pa pou kapav viv ek sa dimoun ki viv dan lavi malprop, lerla ou ale. Me si ou trouve ou pa pou kapav reste san sa misie la, ou bann zanfan pa pou kapav reste san zot papa, e ou pa pou kapav viv finansierman apar, dan se ka, ou pran pasians, ou reste. Sirtou si sa misie la ena bann lezot bon kote. Si misie la, malgre li, li pratik so din, li la kom enn, vedir enn baryer pou bann zanfan, li ordonn zot pou fer namaz, reste. Pran pasians, reste. Me avan sa de solision, ena enn kiksoz ki pli inportan. Avan ou pran desizion pou reste oubien pa pou reste, ena enn kiksoz ki pli inportan avan tou sela, nou fer rapel. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Mo laport ouver, inshallah, 5 9 18 46 19, pran ou, ou avek ou misie, vini. Konfidansiel, pena personn ki pou kone, malgre ki kalite dimoun gete, kalite namazi, petet li ena konesans din, petet li fer imam li osi. Alor donk, vini nou koze a trwa, parski ou loner se nou loner, nou loner, ou sekre li sakre pou nou. Alor donk, nou kapav fer konsey, nou fer dwa ki Allah sanz li, parski selwi ki pe koz avek ou, mwa, mo pa parfe, personn pa parfe lor later. Alor, be, nou pena pou gagn onte kan enn dimoun an detres, enn dimoun dan enn sitiasion parey, nou napa detrir li, nou pa detrir ou menaz. Nou sey rekonsilie, nou fer tou nou mie. Si sa pa reysi, lerla ou get sa de opsion ki mo'nn donn ou la. Si ou kapav kontign reste indepandan, lerla pou ki ou bann lezot zanfan pa gagn sa move manier, me si ou trouve ou pa pou kapav kontign reste, parski dimoun sanze, alhamdulillah, avek dwa, dimoun sanze, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, ou kapav explik Sourah Nahl, verse 92, de la part de nou ser Tahira Tahira. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. Alor, dan sa verse la, e sa se enn lexanp kler ke lakonesans nou pa aprann par noumem. Si ou pran sa verse la, ou ekout, ou pran tou tradiksion ki ena lor internet, ou pa pou konpran. Enn verse ki nou pa pou kapav konpran par tradiksion, nou bizin konpran par explikasion, tafsir. Literalman, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pa vinn parmi bann ki, vedir, larg bann difil, apre ki bann difil la ti solid. Atraver sa, vedir pou ki zot pran zot bann serman, kom zot bann langazman oubien bann pakt, kom, vedir, bann mwayin pou desevwar enn a lot, pou tir lavantaz. Ki ou'nn konpran, pa'nn konpran nanye dan sa tradiksion la. Se sa tradiksion literal. Me dan sa verse la ki pe dir, sa verse la li atase avek enn verse avan. Verse ki avan la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. Vedir, retenir langazman, respekte langazman kan zot pran langazman, ولا تنقضوا الأيمان. Napa kas zot pakt ki zot fer, zot langazman ki zot fer. Apre ki zot finn, vedir, zot finn pran sa promes, zot finn fer sa promes. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir pa fer sa. Ki ena bann dimoun zot kas zot promes pou nanye, pou sertin lavantaz. E dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann pep, zot ena bann pakt ant bann tribi. Alor, ki'nn arive, ena bann tribi, zot kas zot pakt pou fer bann pakt avek tribi ki pli for. Par exanp, tribi A, li fer enn pakt de non-agresion oubien enn pakt d'amitie avek tribi B. Me zot trouv tribi C pli for, pli nonbre, ena pli lavantaz. Ki zot fer? Zot kas zot trete avek tribi B pou zot fer enn lot trete avek tribi C, pou zot tir lavantaz ladan. E sa, san okenn rezon valab. E sa, se enn form de traizon. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn kalifie sa kom enn, vedir, insanite. Parski dan tafsir, Allah subhanahu wa ta'ala finn pran lexanp enn madam, enn madam ki tis enn tisi, enn tapi. Apre, kan li fini tis sa tapi la, sa tapi la ki li fer, li relarg li, li refer li vinn difil. Me sa, se enn insanite, sa. Ou kone komie kalite difisil pou tis enn tapi, vedir an lalenn. Alor, donk, sa, dapre tafsir, ti enn madam ki so latet pa ti tro bon, li ti ena enn problem, vedir enn problem latet dan Makka. Alor, ki li fer? Li fer so bann travayer tis bann tapi. Ariv, kan lazourne ti pe termine, li lage ar zot, li dir zot, relarg li, refer li vinn difil. Alor, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa fer inbesilite, insanite, parey kouma sa madam ki finn fini fer enn tisi, enn tapi, apre li dir bann la larg li. Vedir pou ki zot desevwar zot partner. Alor donk, sa li enn kiksoz ki pa haram, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa dakor avek traizon. Alor donk, dan sa verse la pe montre nou ke kan nou finn pran langazman, kan nou finn fer enn pakt, kan nou finn fer enn promes avek enn dimoun, fodre pa ki nou trair nou langazman, nou trair nou kontra ki nou finn fer avek enn dimoun, san okenn rezon valab. Kestion swivan. Mo finn resevwar kas lintere depi labank, eski li oke ki mo servi sa kas la pou pey depans kouma Canal Plus oubien Showmax, et cetera, vi ki mo pa sipoze konsome e mo bizin tir li donn sadaka, oubien mo bizin tir li donn sadaka? Ou pa tir li ni donn sadaka, ni fer Canal Plus, ni fer nanye avek sa. Ou pa gagn drwa servi lintere. Parski kan ou pe pey Canal Plus, dayer Canal Plus, normalman ou pa gagn drwa abone avek Canal Plus. Ki ena dan Canal Plus? Alor, eksepte si vreman ou pe servi Canal Plus pou enn kiksoz ki halal, pou get informasion. Me lor 1000, mo panse kitfwa ki ena enn ki pran Canal Plus selman pou get informasion. Alor donk, toudabor, tou sa bann chenn la, laplipar dimoun ki pran bann chenn la, zot get fim. Alor, mo pa pe dir ou get fim, me si ou dan sa kategori ki ou finn pran Canal Plus oubien Showmax pou get informasion, malgre sa, li pa zistifie ki ou pey sa avek lintere. E li pa zistifie ki ou tir, e ou pa gagn drwa pran lintere pou pey sadaka, parski Allah, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha tayyib", Allah li pir. "La yaqbalu illa tayyiba", li pa aksepte, eksepte kiksoz ki pir. Larzan lintere bizin selman dispans li. Ou bizin defalke li o pli vit. Kouma ou gagn larzan lintere? Ni ou pey lasirans avek sa, ni ou pey larzan, ni ou pey loan, ni ou aste Canal Plus, ni ou aste Showmax, ni ou donn sadaka, ni ou servi, ni ou pey lamann. Ki ou bizin fer? Ou donn sa enn dimoun mizer ki dan enn irzans. Ou pey kouran dimoun mizer, ou pey so lokasion, ou pey sa, ou debaras sa o pli vit. Sa ki ou gagn drwa fer avek larzan lintere. E kestion final, mo al aprann Koran dan masjid mo landrwa, sa baji la ki ansegn nou Koran, li dir nou, li sorti Pakistan, li dir ki nou bizin swiv Dawat Islamik. Li trouv dan Pakistan sa group la. Tou zafer ena laba, kote donasion, kouma dir, enn Darul Uloum, aprann Koran, problem katastrof natirel, nou bizin kontribie e nou bizin ekout tou sa bann audio kozri pou sa Maulana la ki trouv dan Pakistan. E ou kapav donn enn explikasion lor la? Alor, explikasion ki mo donn ou, li pa selman pou Dawa Islamik, li ninport ki sekt. Li ninport ki sekt, ki group ki pe fonksione lor non Islam. Islam, se enn non. Islam, se non ki Allah finn donn nou. Huwa sammakumul muslimin. Bann ti non, bann ti organizasion ki evolie vinn bann sekt. Alor, res lwin avek sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la takunu minal mushrikin." Na pa vinn parmi parey kouma bann idolat. "Minalladhina farraqu dinahum." Parey kouma bann dimoun ki finn divize dan zot larelizion. "Wa kanu shiya'an." E zot finn vinn bann ti group, bann ti sekt. "Kullu hizbin bima ladayhim farihun." Sak sekt trouv li ki bon. Depans kot li, donn li larzan, obeir li tousel, ekout li tousel, pa ekout personn. Sa inn mansione dan Koran. Alor res lwin. "Ala inna tafarruqakum hadha min amali shaytan." Sa bann divizion la, se travay shaytan. Swiv Koran ek Sunna. Pa atas ou avek okenn group. Pa atas ou avek okenn dimoun avegleman. Swiv Koran ek Sunna. Liber ou lespri. Ekoute, aprann partou kot ena bon, kot pe ansegn Koran ek Sunna. Konfirme, kan ou aprann avek mwa, ou pe trouve ke ena sertenn kiksoz ki ou pa pe konpran bien, al konfirme avek enn lot dimoun. Demann explikasion dapre Koran, Sunna avek enn lot dimoun. Nou pa fer dimoun swiv nou avegleman e nou pa fer dimoun ader avek nou group, parski dan Lislam, ena enn sel group, se group Allah, group Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, group ki bann sahaba ti pratike. Alor, bann lezot group ki ena bann zoli zoli nom, ki pe donn tiket Jannat, oubien ki pe dir, "Ou vinn zet ou larzan avek zot, sove, parey kouma ou trouv dife." Lerla, inshallah, ou pou an sekirite. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.